Ваша! ХӀун боху ахь, ваши кӀант? Хьажа, и хьаждархой малх чубузарца Ӏарафатера дӀабаха буьйлуш бу-кх уьш? Мича боьлхуш бу уьш цигара? Ӏарафат дийнахь малх чубузарца, иза иссалгӀа де ду-кх Зулхьижжа бетта, Ӏарафатера дӀабаха буьйлало сиха а ца луш меллаша. Церан меттанаш ца совцу АллахӀ хьехочера, эцу Ӏарафатан гена йоццуш йолу кхечу меттиге боьлхуш бу уьш, Муздалифа олуш йолу. Муздалифа? ХӀаъ, Муздалифа. Эцу Муздалифа шаьш дӀакхаьчча, цигахь хӀун дийр ду эцу хьаж дихкинчара? Цара шаьш Муздалифа дӀа ма-кхаьччан, дуьххьара цкъа ламаз дийр ду, маьркӀажий, пхуьйрий цхьаьний. МаьркӀажниг кхо ракаӀат дийр ду, а пхуьйра ламаз ши ракаӀат дийр ду цара. Иза царнина атто ю, кхин а некъахой уьш хиларна а ду иза. Цул тӀаьхьа хӀун дийр ду цара, ваша? Муздалифехь алсам Дела хьехавар суннат ду, доӀанаш дар а, талбият дешнаш дукха алар а ду суннат. Цигахь цхьа жимма ворхӀ тӀулг схьаоьцур бу цара, тӀедогӀучу дийнахь кхосса безаш болу, Жамратул-Ӏакъаба олу цунах. И ворхӀ тӀулг шена луъучуьра схьаэца а мегаш бу цунна бан. Иштта шена лаахь, 70 тӀулг а гулбийр бу цо шена цигахь, шен кхисса дезаш долу. И тӀулгаш кхиссар Мина олучу меттехь хуьлуш хӀума ду. О, тӀулгаш, Мина. Со-м ца кхета, ваша, ахь дуьйцуш долчунах. Юха дийца, ваша, кхин а дикка. Дика ду. Дуьйцур ду ас, делахь юххехула дуьйцур ду хьуна ас, дика дуй? ИншааллахӀ, тӀейогӀучу видео чохь дуьйцур ду вай шимма иза. Дика ду, дика ду. Суна иштта хӀума диц ца ло хьуна.